Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Kamal Channel Pet. Teman-teman semua pecinta apiari, pecinta Kamal Channel Pet. Hari ini sore ini kita sedang memberikan pakan pada burung-burung yang ada di bawah ya. Di burung puyuh batu, ada puyuh hutan, gandang bayam ya. Ini sore hari sedang makan ya, teman-teman semua pencinta apiari, pencinta Kamal Channel Pet, dibantu subscribe-nya ya. Tuh ada burung apa namanya, ekor keling ya. Ekor keling alhamdulillah ini udah 1 minggu di apiari. Nah itu dia ekor keling ya, dia hampir menyerupai daun. Nah itu burungnya baru 1 minggu, alhamdulillah dia sudah adaptasi, udah ada burung perkutut ini ya, burung perkututnya. Nah ini sih, nah ini udah pada lapar ya burung-burungnya. Ini kita kasih makan sore ya. Burung punai tadi nyamperin ya, dia sudah lapar juga. Burung gonggong ada di atas. Nah ini si punai nih, burung punai ini ya teman-teman semua. Oke baik teman-teman semua, selamat menyaksikan di Kamal Channel Pet. Jangan lupa sekali lagi bantuannya di subscribe ya teman-teman semua. Mudah-mudahan yang subscribe rezekinya makin banyak. Terima kasih, selamat menyaksikan. Nah ini ada kura-kura juga ya, dia sudah naik ya ke darat. Kita pengen makan, kita kasih makan ya. Kasih makan kura-kuranya, sudah mulai makan ya. Punai juga ada di bawah, kita kasih pakan kura-kura, biasanya dia suka mau makan juga. Nah mulai turun. Ini ada puyuh kampung juga ya, kita masukin untuk pembersihan pakan yang tersisa. Kasih puyuh ini yang membersihkannya. Nah ini si punai juga nih, dia udah mulai mau turun ya. Udah dimakan pakannya sama burung punai.
Ini burung kekeling ya teman-teman semua. Dia sangat suka sekali dengan jangkrik, ulet Jerman dan ulet Hongkong. Ini baru 1 minggu di dalam apiari. Mudah-mudahan nanti kita carikan pasangannya buat si kekeling ini. Burungnya cantik, warnanya seperti daun ya. Kadang-kadang ini agak samar dengan daun kalau kita dari jauh. Warna cantik.
Oke, terima kasih teman-teman. Sekali lagi jangan lupa di subscribe ya, terus ikuti channelnya Kamal Channel Pet. Mudah-mudahan teman-teman semua semakin banyak rezekinya dan selalu sehat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.